Добра, што мы сёння ўсе сабраліся тут на папрадухі. А хто з чым прыйшоў? Усякая работа згодна і патрэбная. А Валянціна Іванаўна, наша прыгажуня, прадаставіла нам сваю хатку самабранку. Усё ў яе тут па-старыннаму прыбралася, прыхарашылася. Але ж усё, знаеце што, жонкі, усё ж работа да работа. Давайце запаём. Давайце. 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 Ходила, блудила в вишневом саду, щипала і рвала червону рожу. Щипала і рвала червону рожу. Щипала, бросала, ще й пад ворота. Не смейся, казаче, что я сирота. Не смейся, казаче, что я сирота. Не смейся, казаче, что я сирота. Пришел бы ты в сваты, то я б не пошла. Пришел бы ты в сваты, то я б не пошла. Не думай, девчина, в сваты не пойду. Поеду в Россию, покраше найду. Поеду в Россию, покраше найду. Объехал Россию, ще три города. Не нашел покраше, як я сирота. Не нашел покраше, як я сирота. Приехал до дому, пошел край села. Зустрів дівчиночку заплаканая. Зустрів дівчиночку заплаканая. Зустрів дівчиночку заплаканая. Учора з вечора засватаная. Учора з вечора засватаная. Учора з вечора барыш попила, а мне молодому разлуку дала. А мне молодому разлуку дала. Ой, да и хорошо спели, ой, да какие мы молодцы. Что уже спели, то спели, дзяўкі. Жаначкі мои дорогие, воля не болять руки вышиваючи. Добра ши, гляди, чтоб добра шила. А це іголку точи. Ну, На аукціоні. Ну так і добре. Давайте дальше. Куди ветер віє, туди я хилюсь, що люди говорят, то я не боюсь. Что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да й полягут спать. А я молоденька, с миленьким гулять. А я молоденька, с миленьким гулять. Прогуляла. Песня. Ох, добра пяецца. На ўсе 100. Да й бачыце, як хорошо, што от, хай гавораць, хай сабе пагавораць. А дзяўчына ўсё роўно настырная, добрая дзеўка, і прыгажуня, і ўсё, ой, добрая. Ой. Оля, собраліся, поехали. Ой, у лузе пры лужочку калыхала дзяўчыначка сына й дочку. Калыхала дзяўчыначка сына й дочку. Калыхала, та й казала: «Да чаго ж я, маладая, дачакала? Да чаго ж я, маладая, дачакала? Да чаго ж я дачакала? Пасадзіла розу ў клетку, яна звяла. Пасадзіла розу ў клетку, яна звяла. А яна звяла, шчэ й засохла. Як я в цябе, мая мамка, не даросла. Як я в цябе, мая мамка, не даросла. Не даросла, расці буду. Палюбіла лейтэнанта, не забуду. Палюбіла лейтэнанта, не забуду. Лейтэнанты позна ходзяць, чорнабрывых дзяўчыначак с ума зводзяць. Чорнабрывых дзяўчыначак с ума зводзяць. Савёў с ума, сеў на каня. Аставайся, дзяўчыначка, цяпер адна. Аставайся, дзяўчыначка, цяпер адна. Астаюся, не баюся. Есць у лузе каліначка, прыхілюся. Есць у лузе каліначка, прыхілюся. Каліначка з ветачкамі, не адна я астаюся з дзетачкамі. Не адна я застаюся з дзетачкамі». Давайце зараз перадыхнулі крышачку. Давайце спяём яшчэ адну песню. Мо не вельмі стаміліся. Ой, давайце, Ой, давайце, давайце, давайце. Давай. Выйду я за вароты, ой, выйду я за вароты, там шумяць лугі і балота. Ой, выйду я за другія, ой, выйду я за другія, там травушка зелянее, там травушка. Дзе ж ты, мілы, валачыўся? Дзе ж ты, мілы, валачыўся? Дзе ж ты, мілы, валачыўся? Што па поясу мачыўся? За вячэрняю зарою, за вячэрняю зарою, з чужой жонкай маладою. А чужая жонка ладна, а чужая жонка ладна, на ёй хустачка ладна. Ой, ну. Сарочачка перкалёва, сарочачка перкалёва, сама яна чарнаброва. Вышываныя рукава, вышываныя рукава, яна шэльма гаваркая. Ой, выйду я за варота, ой, выйду я за варота, там шумят лугі, балота. Ну ўсё, напраліся, напрацаваліся. А цяпер ужо пара. Давайце рыхтавацца да масленкі. Усе гэтыя прылады працы выкідваем, выносім, напралі. Я думаю, што ўжо хопіць і на спадніцы, Хопіць, хопіць. і на рукаўца, і на ўсё напралі мы. Цяпер выкідваем і пойдзем сустракаць масленку. Паглядзім, што які ж у нас уродзіць лён на наступнае лета. Каб Ці было будзе што прасці. Ну, выносьце, давайце. выносьце, жанчыны, выкідвайце яго. Радзіва сразу. Люда, на людскую иголку занеси. Усё, выкідваем прасніцу, выходзьце ўсе і пойдзем сустрэнем масленку, а пасля ў нас работы яшчэ хопіць. Ой-ой-ой! Выходзьце, жанчыны. Пошлите, выходзьце. пошлите, Пойдемте жанчыны, масленку да, гулять, масленку пойдемте. гулять. А мы масленку дожидали, да в акенце поглядали, да в акенце поглядали, гору сыром набивать, гору сыром набивали, сверху маслом поливали. От сыра, гора сыра, от масла гора мяса. А мы масленку дожидали, да в акенце поглядать, да в акенце поглядали, гору сыром набивать, гору сыром набивали, сверху маслом поливать. От сыра, гора сыра, от масла гора мяса. Жанчынкі, а зараз давайце лён на бярозу кідаць будзем. Паглядзім, ці добры ён вырасце ў гэтым годзе. Як высока паляціць, значыць, добры будзе. Ну, давайце, кідайце, хто вышэй. Давайце, давайце. Ох, высока ляціць, Высока, да хорошие. Добры будзе ўраджай, добры. Высокі да доўгі. Самый высокий! Ох, Александровна, давайте. Тоже хороший будет на той год. Высокі лён, Хороший добры, буде лён. крепкі. Хороший. На сьогодні Масленица, прилетела ластовица, да сидела на тыну на колу, да кидала масло по кому, а кто вхопит, то тому. Одна девка схопила черепочку втопила. Ты мой милый, хоть до дна, я в тебе буду одна. А зараз мы задобрым зямельку, уцяплім яе, чтоб хутчэй растаў снег, чтоб да лён мы маглі пасеяць. Да была зямелька добрая, да прилетели птушачкі. Ох, як добра будзе нам вясною, да цёпленька, сонейка прыгравае. Ох, добра, добра зямелька. Расці, лён вялікі, пасеем цябе. Добра мы пасеем, лён. Ой, сбилось масло. Ой, да такое хорошее. О, хорошее масло. Удалось. Ну и все. А это блины будем печь с этой масленки. Добрый день, господынька. Добрый Мы день. до вас на Попрадухи пришли погулять. Ой, моя девчата. Да только же у нас богато, целая толока. Это ж добро, теперь ж праздники идут. Добрый день, господынька. Мы к вам завіталі со своими гостинцами. Ці прымеце вы нас? Ой, хозяюшки мои хорошие, да понаготовили всего. Добрый вечер к вам. Чи рады вы нам? Рады, рады. Мы пришли к вам. Добрый вечер у хату. Вельмі рада. Проходьте, красавицы мои. Господыньки хорошие, понаготовили. Добрый день к вам, у хату. То, что надо, в магазине не купишь. Добрый день, господынька! А ці пусціце нас, маладзейшых, на Попрадухи к вам И погулять? бульбы приготовали, и блинов. И сало до вас принесли. Коли ласка. О, так вообще хорошо. Дякую, дякую. Проходите, проходите. Да такими гостинцами. Ох, Ну, наливайте все. Хутчэй, хутчэй наливайте, не соромтеся. Ды выпьем мы за Попрадухи. Да выпьем, чтобы у гэтым годзе было с кем и было где. О, хороший тост. Хороший, Всё, хороший. Давайте за этот тост. Давайте, жанчыны, все поднимайте чарочки. Ну, будьте здоровы, Давайте же, ну, все хорошее, берите. чтобы мы почаще собирались на вечурках. Все смачное, свеженькое. Специально для Попрадух А я ж падрыхтавалі. масло сбила. Ой, какая вы хозяйка. Масло, Да берите, хорошее свеженькое. масло, ой, масло доброе. Молодцы, Ивановна, молодцы. А які лён у гэтым годзе будзе? Добры Высокі? будзе лён, высокі, вельмі урадзіўся. Высока закідалі на бярозу, высока лён ляцеў. Розачка стояла, яна не думала завязь. Ой, любовь наша не пропала, яна ще вернется назад. Ой, любовь наша не пропала, яна ще вернется назад. Ой, мама, мама, моя родная, ой, мама, бедная жизнь моя, а мне на сердце скучно стало, завяла молодость моя, а мне на сердце скучно стало, завяла молодость моя. Кому ж я, бедная, прихилюся, кому я горушка расскажу, кому я бедну свою головку на грудь на белую положу, кому я бедну свою головку на грудь на белую положу. Ой, ніхто ж мене не пригорне, ой, ні сестрица, ні родный брат, ой, тільки той мене пригорне, который думає мене брать. Ой, тільки той мене пригорне, который думає мене брать. У саде розочка стояла, яна же думала завязь. Ой, любовь наша уже пропала, яна не вернется назад. Ой, любовь наша уже пропала, яна не вернется назад. Давайте, женщины, пропоем еще песню. Давайте. Нашу. Давайте. І туди гора, і сюди гора, между тими крутими горами всходила зара. Между тими крутими горами всходила зара. Это не зара, дівчина моя, брови її чорні, а лицо белявое, по воду йшла. Брови її чорні, а лицо белявое, по воду йшла. Дівчина моя, напой мне коня. Як буду твоя, напою коня. Стяє да стає, стає криниченьки з повного ведра. Стає да стає, стає криниченьки з повного ведра. Дівчина моя, сядай на коня. Сядем да сядем, сядем да й поедем до твоего двора. Сядем да сядем, сядем да й поедем до твоего двора. А в моем дворе нічого нема. Тільки да тільки стоїть куст калини, тая не цвіла. Тільки да тільки стоїть куст калини, тая не цвіла. Калина моя, чому ж не цвіла? Были да были лютые морозы, морозили меня. Были да были лютые морозы, морозили меня. Пошли домой, по домам. Дома свинки нас ждут. Да мужики голодные. Да мужики. Вставай, Ну, пошла. так і быть. Вставай, Як мужик. решила громада, то хай так і буде. Да, Виходь. все, так и должно Дякую. быть. Давайте подякуем, да. господынька. Дякуємо, господинка. Здоровечко, на здоровечко. Добре. Вялікі дзякуй, што нас прымаеце, всегда выручаеце. Ой, мои вы хорошие. Дякую вам, дякую. Свята у нас атрымалася. Ох, добрыя Папрады. Дякую вам, дякую. Яшчэ будем прыходзіць да вас. Бывайце здаровенькі. Дзякуй, вялікі, Івановна. О, моя хорошая. Красавица. Дякую вам и этому дому. Да будем мы к другому. Дякую вам, что вы пришли ко мне. Понравились нам. Знаю, Что чекаете нас. Чекаю всегда, чекаю. Приходьте почаще ко мне. Прийдем, прийдем.